No saben, ¿sabes lo que pasó en el capítulo anterior? En el capítulo anterior tiraron otro piedrazo a la casa, boludo. Grábame. Tiraron otro piedrazo a la casa. Están tirando piedrazo, boludo. ¿Qué pasó? Y no sé, estaba grabando y se escuchó un piedrazo, boludo. Si no, después le muestro el video. Así. Y yo vine para atrás y la puerta estaba abierta y Delfina estaba ladrando. Bueno, chicos. Y tu perro también. No, porque la mía también. ¡Basta! La mía no deja llorar como el tuyo. Pero por lo menos la mía ladra y me protege. Por lo menos yo tengo dos gatos que no están boluditos y escalando cosas que pasan en Spider-Man. Por lo menos el mío no se parece a Spider-Man ni tiene la pata chueca así, boludo. Y para mí el mío juega conmigo. El tuyo ni juega. Bueno, amigo, Por lo menos el mío me defiende. Pero mejor jugar. No. Y si tengo a alguien con quien jugar. es el orto, boludo. La casa, boludo. Boludo. Vamos a hacer algo. Joaquín, vamos a dividirnos. Vamos a dividirnos. Vamos. Basta. Vamos a hacer algo. Nos vamos a dividir y cada uno se va por un lado. Y si ve algo, nos juntamos y vemos, ¿dale? Joaquín va a ir para allá. Allá. Vos vas para allá. Joaquín va para allá. Y yo voy para acá y para allá. ¿Y a dónde voy a ir yo? Para allá. ¿Para dónde? Bueno, dale, anda por allá. ¿Y yo? ¿Para allá? ¿Digo? Allá. ¿Por qué allá no le deja ni hasta allá? No, pero solo un poco. No, mate, no. Bueno, sí, anda por allá. No, a ver, bueno, para allá. Hasta ese árbol. Mi área es la más peligrosa porque está la casa. Ay, la concha. Voy por allá. ¿Qué cosa? Dale, amigo. Bueno, toma. Chicos, les voy a dejar un cacho con el boludín de Tito. Hola chicos, recién vi que por allá cruzó algo negro y acá hay un perro que me está ladrando, no sé por qué, pero no, todo esto está muy raro, amigo, no sé por qué, pero, o sea, no, es muy feo, pero bueno, no sé. Encima hay que grabar hasta 8 minutos con 47. Van 4 minutos con 50 con 31. Ahora 32, 33. Bueno, pero no. Todo esto está re raro. Encima Mateo está por allá. No, por allá no. Por allá no. Mira, ahí viene el boludín de Mateo. Ahí viene el boludín de Mateo. ¿Qué pasó? Tito. ¿Qué? Ahora. Yo estoy acá con la cámara. ¿Qué pasó? Ahora anda por allá. Y yo voy por acá.
Bueno, pero no aprietes este botón porque si no se termina la grabación. Muy bien, chicos, le llegaron a mí. Mientras lo otro voy a girar. ¿Quién es esa casa de allá? La señora está embrujada. ¿A dónde digan que me subo? ¿Acá o allá? Ya no iba ahí. No, mierda, hermano. Oh, no voy a hacer. ¿Qué pasó, Mateo? Mira, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? No, está loquito, enfermito. ¿Qué pasó? Mateo se está matando. ¡Boludo! No. Vení. Boludo. Quieto. Amigo. Había. Allá detrás de un auto blanco, ¿viste? Había una sombra negra, boludo. ¿Por qué? Te dijo algo, te saludó. No, ¿por qué? ¿Y eso es el señor? No, pero. Si es el señor, boludo. Estaba ahí. Porque en el video pasado, en el video anterior había un señor que me estaba mirando ahí, que tenía toda la cara tapada de negro, tenía después toda la cara deforme también. Y después, y si es ese, y si es el mismo, no, boludo. ¿Es igual? Si es el mismo me muero, boludo. ¿Por qué? Porque la otra vez me estaba mirando también. O sea, un fucking. Sí, boludo. Señor. Sí, boludo. Chicos. Es mentira. No, es mentira. No. Bueno. ¿Y si es? Deja de grabar, páralo. ¿Por qué? Porque bien, hay. No, todavía no. No. ¿Y si es el mismo? No, pero. Creo que voy a dejar el video acá, boludo. ¿Por qué? Porque, boludo, vi un fucking señor de negro. La otra vez me estaba mirando ahí parado, y ahora está allá, boludo. No. Dale, ahora sí. Bueno, no. ¿Es de verdad o mentira? De verdad, tonto. Había un señor ahí, pelotudo. ¿Cómo va a ser mentira? Dale. Graba. Yo estoy grabando. No. Bueno. Voy a dejar el video acá, chicos. No. Sí, porque Hay un señor. si no, después nos calmamos y seguimos. Bueno, dale. Porque